Abatuura b'omuruka gwa Kyakigito omu gomborora ya Kasiita baayesharinga ahabw'omuhanda ogu barikugira ngu guzingamize entunguuka n'entaasya yaabo. Beitu abatuura nibagira ngu ekirikubashaasha, gureeda ekarabamu omurundi gumwe gwonka baatsiga baarutakura. Turakita zikamara kukora, ekindi amasasi zikamara kukora, sente egari akaba ari ahari yagamba oruguudo rwa bamazire kurukora, Aisha wenyini bateka omu makuru kyakyo oruguudo bamazire kurukora, kumbe bakutubiiha bakutufera. Turakita yasatu ekwiza turakita emwe ekakora oruguudo ekashuba ekashukamu eitaka ekashuba ekasindagiza. Na turakita teriyo baba barikutubihabiha baratwendaho akaruru kusha kuguma barija baritugura twawaragi baratuhereza ki barikutuguraho akaruru nyowe chief paranganya nkabagambira ruri nokutandika nabagambira nti ebi ebintu ebi bareta hanuya kumbi baturobingire pipe ziri haruguru hariya bakashuba bakuturetera binuya ekintu ekyasimbire nokunyiza kureta hanuya kureta hanuya karavati twine pipes Noobaasa ota kuzigyereka ahaiguru y'ezaatikire? Abeebembezi abamwe abaahika aha mwanya ogu baashagika abatuura omu kweshaaringa oku. Okugira ngu obu obupayipu hanu hariho amaizi maingi munonga enjura ku eragwa gaba nk'enyanja. Obu obupayipu obu buri nk'oburatwara amaizi g'omu kinaabiro itwe titukubwikiriza hanu babwiheho babugarure ahu baabwihire. Nanye chairman LC nkabaho nka akuba oruguudo oru ruri mumikono ya district ruri mumikono ya member wa parliament tiri ruguudo rwa sub county kwonka nkagira amatsiko namanya ngu obu MP obu yaijaho arikukingura oruguudo oru ruraza kukorwa okwomutindo. Kansara Oliver Tuhaire naagira ngu oruguuto oru tirukahwire beitu bakagyemeserezibwa okubanza baayemereza okurukora ahabw'enjura nyingi. Abataka muhandiike ebaruha, ebaruha egyo ngite owaka kugira ngu inginiya atemu amaani ahabw'okuba obwire obwire obu turutandikireho obwire rwahweire kwonka ahabw'enjura tirukahweire. Omuganda abatuura b'egomborora ya Ntungu omuri Isingiro South nibashaba abeebembezi baabo okubasya obuheereza obu bamazire bataine kumara obwire buraingwa. Twine enguudo mbi, poor roads, twine n'amashanyarazi, part eyaitu tihaine mashanyarazi, itwe turi omu mwirima. Mbwenu itwe ku noogira ngu nibatukorera ebyo, ku twine enshonga nabo. First abantu abaingi nibakunda obuheereza. Ningira ngu abeebembezi baitu baazamu mangu mangu bakareeba ngu twafuna esente za road funding, enguudo zaitu z'omu byaro zikasharuka gye, emotoka zaaba nizihinguramu zikazamu, ekitookye nikyeyongyera nitufuna akatare k'amaani. Abaana baitu nibaza aha mashomero oshanga baine ba masita batakumara, oshanga hariyo abazaire abatakwemariirira omu school fees bataire abaana omuri boona bashome kandi bakihika omuri boona bashome oshanga akasente ka boona bashome kaaba kaingi kukira aka purayiveti. Okurugiirira aha batuura, tibaakitunga buheereza burungi omu by'amashomero hamwe n'enguuto. Kwonka tukaba nitwetengamu n'agandi amatendekyero nka za tekiniko. Ekyo chairman na councils ku barashutame tukaba nitwenda kitiibwe omu nkora tutungeho obundi obuheereza. Nk'egomboransa esente za road fund titukazitungagaho kwonka bariyo baratugira ngu eshaaha yoona kiraza kutereera kwonka titutungire esente z'okukora enguudo. Gashakwa Thomas Tumwebaze na Felix Nduhuura.